Римдарға 4-нче бүлек. Халкыбызның нәсел башлыгы Ибраһим тураһында нимә әйтә алабыз? Ул нимәгә өлгәште? Ибраһим үзенең эшләре менән акланганмы һуң? Шулай икән, уның мактанырга хакы булган. Әмма Алла алдында түгел. Изге язмала нимә дип әйтелгән? Ибраһим Аллага ышанды, һәм буның менән ул хак саналды. Эшләгән кешегә түләнгән хезмәт хакы бүләк һымак түгел, ә бирелергә тиешле әҗер һанала. Әгәр дә кеше үзенең эшләренә таянмаенса, динһеҙҙәрҙе аҡлаусы Аллага инана икән, ул иманы менән хак һанала. Шулай уҡ эш ғәмәлдәренә ҡарамайынса Алла тарафынан хак дип иҫәпләнгән кешенең бәхетле булыуы тураһында Давуд былай ти: Яуыз эштәре кисерелгән, гөнаһтары бөтөрөлгән кешеләр бәхетле. Раббы тарафынан гөнаһтары иҫәпкә алынмағандар бәхетле. Шулай итеп, бәхетле булыу сөннәтлеләргә генә ҡағыламы, әллә сөннәтһеҙҙәргә ләме? Беҙ Ибраһим үҙенең иманы менән хак һыналды тинек. Ҡасан һыналды? Сөннәтле булғансымы, әллә уға тиклемме? Сөннәтләнгәнгә тиклем, ә һуңынан түгел. Уның сөннәткә ултыртылыуы сөннәтһеҙ саҡта уҡ иман менән хак һыналыуҙы раҫлаусы билдә булды. Шуға ла ул сөннәтләнмәгән көйөнсә иман тотоп, хак һыналыусы бөтөн кешеләрҙең рухи атаһы булды. Ибраһим шулай уҡ сөннәтлеләрҙең дә атаһы, йәғни был йоланы үтәгән генә түгел, ә Ибраһимдың сөннәтләнгәнгә тиклем тотҡан иманы юлынан барыусыларҙың атаһы. Ибраһимға һәм уның тоҡомона донъя вариҫы булыу тураһындағы вәғәҙә ҡанун аша түгел, ә имандан килгән хаҡлыҡ аша бирелде. Әгәр ҙә ҡанун тотоуға таяныусылар Алла вәғәҙә иткән мираҫты алһа, ул саҡта иман мәғәнәһен юғалтыр, вәғәҙә үҙе лә юҡҡа сығыр ине. Ҡанун боҙолоуы Алланың асыуын тыуҙыра. Ҡанун булмаған ерҙә генә енәйәт тә булмай. Шуға күрә Алланың вәғәҙәһе мәрхәмәт буйынса булһын өсөн иманға нигеҙләнгән. Шулай итеп, вәғәҙә Ибраһим тоҡомоноң һәммәһе өсөндә көскә эйә булып тора. Ҡанунға таяныусылар өсөн генә түгел, ә уның кеүек иман тотоусылар өсөн дә. Изге яҙмала: Мин һине күп халыҡтарҙың атаһы итеп ҡуйҙым. Тип әйтелгәнсә, Ибраһим барыбыҙға ла ата. Ул үлеләрҙе терелтеүсе, булмаған нәмәләрҙе бар итеүсе Аллаға ышанды, һәм Алла алдында бөтөнөбөҙ өсөн дә ата. Ибраһим өмөтһөҙлөктә лә өмөт менән ышанды һәм Һинең тоҡомоң бихисап һанлы буласаҡ. Тип әйтелгән һүҙҙәр буйынса күп халыҡтарҙың атаһы булды. 100 йәш тирәһендә тәненең инде үлеп барыуын һәм Сараның бала тыуҙырырға һәләтен юғалтыуын аңлаһа ла, иманда зәғифләнмәне. Алла тарафынан бирелгән вәғәҙәгә ул шикләнмәне. Киреһенсә, иманда ныҡ булып, Алланы данланы. Алланың биргән вәғәҙәһен үтәй алырына ныҡ ышанды. Бына ни өсөн Ибраһим хак һыналды. Хак һыналды тигән һүҙ уға ҡарата ғына түгел, беҙҙең өсөн дә яҙылған. Раббыбыҙ Ғайсаны үленән терелткән Аллаға инанғанлыҡтан, Алла беҙҙе лә хак һынар. Ғайса иһә беҙҙең гонаһтарыбыҙ өсөн үлемгә тапшырылды һәм аҡланыуыбыҙ хаҡына үленән терелтелде.